bilo masuk mencubo sanang badan tagamang si dagang malang. Lai dicubo pulo bacan do orang maminang sanang pabilo nyo datang alung tantu kasiang Allah pai badagang ko untung mu jualai kasana. Hari larang tiarayo matko balinang basa semakin langang indah baurang utang salili pinggang nang kadihadang kama kabatenggang najali pasalangang indah baurang kini ditambah pulo dilarang pulang wabah jo musibah pabilo jo hilang tak pasorayo di rantau cubo pulo bacan do orang maminang sanang pabilo nyo datang alung tantu kasiang Allah pai badagang ko untung mu jualai kasana. Semakin langang indah baurang utang salili pinggang nang kadihadang kama kabatenggang najali
sabar